borokno nung angno chubana nangnai thinango borok bo kolok kotor wngoi dofano kuchugo tolang thani yak ba yak manjoya prisanani bagoi amtoino cheng terek nugui bo tongo tabok dal bidal khe chubalai tongmani thaio kebo ba political ni bisingtei kebo ba NGO kebo ba sak sachung khaiye tini bo amtoino nukha chomprem hukumo bodol bai loa jijak khwai jombura kotor kamiwo class 1 ni simi class 8 to rong srung tongnai rokno free coaching khai rong srung rilai mani borok ni wan sukmong tabuk school summer vacation ni off rima jora chere rok nogo rong surwngna sepmanya hinke borok ni off free coaching o phano phai srungui mano hine pandao phai manjakha club ni secretary PT Moy Deborma president Hemendra Deborma cashier Sukanto Deborma songno khobai phurungnai 13 jon tei surwngnai chere rok 50 jon